Bilten Milye Lazournen pour sa Lendi le 9 Zen, bonn apremidi. Dan bilten ozordi, PUC in dir ki in konmans en lanket dan sitiasyon kot plizyer rakor delo Au Cap, Anse aux Pins e Pointe Larue pe koul lo gran rout. Gard lakot in konmans son lanket swivan en video ki demontre plizyer lobze pe flote dan lanmer pa tro lwen avek Mahé. Biro Statistik i zwenn avek plizyer son partener pour rode ki mannyer i kapab amelyor fason ki i kominik lenformasyon baze lo statistik nasyonal. Bann detay sa bilten, dimoun ki'n pas lo lakot les Mahé ant Au Cap, Anse aux Pins e Pointe Larue in kapab vwar en keksoz drol bomaten. Plizyer rakor delo ti pe pise ouswa koule tou dilon gran rout. SBC in kontakte PUC ki ankor pe analiz sitiasyon e ki'n dir zot pou kontakte SBC letan ki in kapab anmas tou lenformasyon neseser. I dan ver 6h30 bomaten ki'n konmans annan bann post lo medya sosyal, konmkwa i annan bann rakor delo ki pe koul lo gran rout lo lakot les Mahé. Sa i ant rezyon Pointe aux Sels ziska Pointe Larue, pa tro lwen avek Lakademi Lapolis. Letan lekip SBC ti'n al filmen sitiasyon, travayer PUC ti'n deza konmans travay reparasyon lo serten rakor Au Cap, pa lwen avek biro ladministrasyon distrik. Tou dilon semen an desandan ver lavil, in annan sa bann rakor ki'n paret perse, ki ti pe pis lo gran rout. Par egzanp, dan zanmir ant restoran Greenhouse, obor vye batiman Lenstiti Kreol, e obor letablisman touristik La Rosette, Au Cap. Pli lwen Anse aux Pins, dan rezyon ansyen letablisman Carefree osi, in annan en rakor ki ti'n paret perse dan omwen senk landrwa ki ti pe pise menm lo semen. E anler loter an desandan Pointe Larue sorti Anse aux Pins, la in paret sa enn rakor li in koupe. SBC in an kontak avek PUC, ki dir ki depi ler in ganny alerte lo sa sitiasyon, in konmans son lanket aprofondi lo lakoz e osi lakantite ka ki annan. PUC in dir ki pou kontakte SBC pour donn plis lenformasyon pli tar. Gard Lakot Sesel i dir ki gard lakot pe travay lo lenformasyon ki'n gannyen an se ki konsern en santenn lobze ki pe soupsonnen bwat polistirin ki pe drive dan lanmer Sesel. Direkter loperasyon kot Gard Lakot Sesel, Mazor Hans Radigon, i dir ki zot in resevwar en video sorti kot travayer lotel Four Seasons lo Desroches, Sanmdi apremidi. Dapre video, napa okenn lokasyon egzakt. Selman zot in, dapre pilot, ti apepre 7 a 8 minit zot ti kit Mahé, zot ti apersevwar sa bann bwat. E mon pe prezimen ki i lo zanmir ant Plato Mahé. I kapab sorti lo bann bato lapes, ki fer lapes konzele. E sa ki nou pe prezimen pour le moman. Nou'n revir en pe sa lenformasyon ki'n anvoye. E nou'n vwar pour dir lenformasyon ti date depi le 4, sa video ti date depi le 4. E in pas apepre 3 zour depi ki zot in war sa bann debri dan delo. E nou resers pa'n abouti dan nanryen, vi ki zot konnen nou pe pas atraver en pe van swet ase for, divan ase for. E sa bann bwat polystyrene i ase leze lo delo, e avek kouvertir aeryen, nou pa'n ganny sans apersevwar bann bwat. Pour okenn bato lo lanmer, i pa poz okenn danze. Sa bann bwat i ase leze e i ase frazil. Si en bato pou tap avek, byensir i pou kase. E pour lanvironnman lo lot kote, i en pe delika. Donk, ti a pli vomye ki si nou tir sa bann bwat dan delo. Selman, fodre nou vwar sa bann bwat avan. Pour le moman, nou ankor pe rode. Si nou apersevwar, byensir, nou pou fer fason pour retire, me selman pour le moman, nou pankor. Biro Statistik in organiz plizyer rankont avek son bann partener, tel ki medya, pour rode ki mannyer i kapab pli byen kominik lenformasyon ki i kolekte. Sa i dan kad revizyon ki sa biro pe fer dan son stratezi kominikasyon pour amelyor akse ki dimoun i annan avek statistik ofisyel. Medya i en partener parmi plizyer lezot ki Biro Statistik i travay avek pour kominik lenformasyon ki kolekte baze lo statistik nasyonal. Pour amelyor fason ki Biro Statistik i kominik sa lenformasyon avek popilasyon, Sa biro pe travay avek diferan group, tel ki medya, bann eksper dan domenn teknolozi lenformasyon, pour rode mannyer i kapab eksplik statistik ki souvan konpleks e difisil pour konpran, dan en fason pli senp posib e dan en format ki pou enteres dimoun. Statistisyen kot Biro Statistik, Eminiel Elizabeth, i dir ki Biro Statistik i anvi amelyor akse ki dimoun i annan avek statistik ofisyel. Wi, website i en fason ki pour nou devlop nou akse avek statistik, i vedir ki mannyer bann lenformasyon i pou ganny pibliye lo nou website, e ki mannyer zot osi medya, zot pou akse sa lenformasyon pli vit. Akoz nou konnen ki ozordi, dimoun, bann piblik, zot anvi annan statistik ofisyel ki ariv vitman kot zot. Nou pou servi nou bann statistik, parey dan form pli senp, pour li kapab ganny akse avek zot bann medya e osi tou bann policy makers e osi tou manm piblik an zeneral pour kapab akse li vitman e fer en desizyon ki baze lo statistik ofisyel lo li menm. E lo kote spor, se Klaus Pragasen ki sanpyon tournwa Curtain Raiser Squash. Dan final, Pragasen ti fer viktwar 3 set lo 1 kont son rival labitid, Ridvan Prosper. Sa tournwa in ofisyelman demar sezon squash. En reportaz Jefferson Kilendo. Dan sa gran final Curtain Raiser, ti de figir familye, Klaus Pragasen ek Ridvan Prosper. E se Prosper ki ti byen konmanse ler i pran kontrol pour fors Pragasen fer bokou fot dan sa premye set pour li ranporte 11 lo 6. Me dan dezyenm set, Pragasen ti aranz son kalite zwe. Teknikman, i ti pli byen plase pour domin son oponan, enn ki i konn tre byen, e la i ti ranporte 11 lo 5 avek bann zoli performans. Set skor sa match ti'n ariv egal 1 partou. Dan trwazyenm set, Pragasen ti pas en ge an plis pour li ranport sa enn set kont Prosper 11 lo 4 e pran lavans 2 set lo 1. Katriyenm set, Prosper ti pou bezwen amelyor son bann kalite teknik obor sidewall si i ti anvi retourn dan sa match final ki ti pe kit li dousman dousman. E la Pragasen li, avek plis lanvi, i ti pran kontrol sa enn set, menm ki zot ti vwar zot egal 9-9. Sans ti'n donnen omwen pour Ridvan egaliz set skor, me Klaus Pragasen avek pli bon azilite ki ti reisi kolekte ankor 2 pwen enkli son match point pour ranporte 11-9 e fer viktwar 3 set lo 1 kont Ridvan Prosper pour li vin sanpyon Curtain Raiser pour sa lannen. Reaksyon Klaus Pragasen ek vis sanpyon Ridvan Prosper. Well, definitivman mon satisfe apre plis en mwan, en mwan edmi ki mon pa zwe. So, zis mon'n turn out pour zwe sa tournwa. So, performans in ase oke ziska final. Ou santi ou'n ganny en bon match ek ou oponan ozordi? Yes, definitivman. Prosper, bon, pe letan osi pe zwe. In number 2 letan, so, leksperyans bokou ek li. Ya, satisfe. Performans pa tro mal an zeneral, akoz mon'n zis konmans rezwe sa lannen. Anyway, Klaus i toultan en bon zwer. So, pour en konmansman, i pa tro mal. Yeah. Injury, i ti la 2 an pase, me selman i plito en kestyon sikolozi. Be la nou'n dir, be, si nou mazin injury, nou pa pou zwe ditou. So, alor, mon'n vini, nou'n dir, oke, nou a zwe. I annan son pti ups and down, i pa parey i ti ete avan, me selman ou kapab overcome sa. Nou sorti lo court squash, nou al lo semen dan bisiklet. Se Jadel Gabriel ki venker lakours 89 kilomet ki ti fer yer bomaten. Jadel ti fini premye dan 2 erdtan, 31 minit 0.8 segonn. I ti fini dan menm kantite letan ki Trevor Malvina. Trwazyenm ti Devon Oredi dan 2 erdtan, 31 minit 2.0 segonn. Pour sa enn lakours, bann siklis ti konmans Roche Caiman, al Perseverance, Anse Etoile e al dan nor e vir Beau Vallon kot lotel Savoy, retourn par Anse Etoile, mont Providence, Anse aux Pins, Anse Royale, pas par Takamaka e retourn par Les Cannelles, desann par Highway pour fini obor ronpwen Providence. Alafen, meyer lekip dan sa lakours ti Vélo Club de l'Ouest avek 7 erdtan, 36 minit 2.4 segonn. Zot fini par devan lekip Option Max Cycling Club. E se avek bisiklet ki nou termin bilten pour pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv, pas en bon lasemenn.